Okay, shalom. Bisi ngansak ngelek mimit kita pagi tu ginyi-ginyi Pastor Remy peda kita depan dia geli ati nya. Kita tadi bisi nemu nya waga emas berapa ringgit tadi tama? RM5 waga emas ha. Ukai enda guna waga emas, emas ti diguna kita ya. Ti meda waga emas nyadi sida itu bernilai tang amat sida iya tama tadi mudah tang iya berega laban iya dikumbai waga emas. Okey. Nya alai bekeni ku kitai tu pagi tu aku ka negu mimit pasal uhh waga emas. Ngambika kitai tu look young, awet muda. Sapa nemu petua lebih tuai? How many of us know the, the secret of look young? Sapa nemu keni petua kitai lubah tuai? Ngai tuai-tuai, bajik belama, sigat-sigat belama. Sekali ngerimbas baka umur 17. Siapa nemu? Siapa tahu di sini awet muda supaya kita selalu nampak muda. Brother Francis tahu kah macam muda saja? Ya. Siapa yang tahu kongsikan. Okey. Jadi bisi siti lagu kita Iban deh, madah ke petua lebih tuai. Siapa kala ninga? Kala eh? Aku kala aku anu mai pastor nak kala ninga nya. Lama lagu tu seri ibu-ibu. Lagu Sika Timah enggau Gilbert Gaung. Bagi tu ukai mai kita belagu tang kita meda leka lagu tu. Okey, iya ke indu tu indu macha. Okey belagu au. Macha aja. Laki macha ke laki. Okey, start. Satu, dua, tiga, indu. Puas enggau ku nyaga ka ngiga belama. Okey, laki. Sigi bisi ipak jadi enggau laki biak. Tanda nuan wai enggai ke bujang tuai gaji nuan dara suba lawa-lawa. Okay next. Laki baru. Anang nuan cemburu laki pilih nuan empu. Aku enda nemu nyara engka ila iya enda. Bisi orang ba belagu ninga ke dia. Okay indu. Tang lebuh ngenang. Ngira perangai bukai nadai alai endur ngenggai. Ke laki. Ati sigi gaya lelaki. Maya mansa bungai sigi ka nyapai. Nya meh petua ngambi lubah tuai. Maya mansa bungai sigi ke nyapai nya meh petua ngambi lubah tuai. Nemu kita? Betul enda petua lebih tuai nya? Bula amat tu. Lagu tu ngajar kita ya ke lelaki tu majak ke ngiga bungai belama. Enti kita udah bisi bini ulih kita ngiga bungai bukai nyapai-nyapai sebelah bejalai. No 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 kada min. Tu anang nitih lagu tu. Nya. Anang macam-macam ai. 60 agi agi boleh tahan. Uh, bisi jaku sempama nya tuai-tuai nama. Keladi. Aku bila aku ngena aku ngingat nama petua lubah tuai. Aku teringat ke lagu tu petua lubah tuai giga aku ba Google baru kemarin. Sekali aku meda lirik tu. Nu nu sesenyum ke diri aku dia ke PowerPoint kemarin. Okey, ngambi kita lubah tuai ko ya supaya kita nampak selalu muda. Ini karut. Anang nguna tu laban tu ukai ke diajar Bup Kudus ngagai kitai. Nya alai lebuh kitai milih lagu, okey ngagai nembiak, okey aku ke anti 100% lagu duniawi. Enda. Laban kitai tu agi diau ba dunya, kitai enda ulih ngelari kediri ari lagu nya. Pulai ke rumah panjai ninga orang masing nya, Ui sitan orang nyin nama pasal lagu nya. Betul ke nya? Ninga orang lagu gawai, pasal orang lagu gawai, rancak amai ari gawai. Ngai ke kita ninga, oi sitan padam ke nya. Ulih kita gulai orang begenya ka. Jadi engka-engka kita madah, oh pastor enda tau ninga lagu duniawi. Aku enda ninga, ninga mimit. Agi ninga laban nama kebuah aku ninga lagu. Aku ukai orang ke enda ninga lagu duniawi laban aku ka nemu nembiak baru. Enggai ke sida salah ninga lagu. Baka tu meh iya chunto iya tadi. Ngung meransang kitai ke ka ngiga bini baru, ngiga ambai lalai adung belalai. Nya alai kitai enda tau enda ninga. Tang kitai ukai tesari-sari-sari ninga enda, tak kitai mesti nemu supaya kita ada pengetahuan. Bala nembiak diatu, keni kitai ngelarang sida iya ning kita enda ninga ma aku enda masang lagu nya, achuk orang pending ditu. Siku bagi dua, siku bagi dua TikTok. Alih kelarang kita, nya alai lebuh kitai anang kelalu tadi oh anang kelalu baka kitai tu enda berindik ba dunya agi. Udah beserega di kitai ngumba terapung, terapung kitai ba dunya tu. No. Okey. Nya alai pagi tu aku mai kitai nama kebuah Pastor Remy tu ngajar kitai petua lubah tuai pagi tu. Ke nama kebuah nyadi nya kena kitai muka muka kelang kitai pagi tu laban kitai ka ninga jaku Tuhan ukai kelang nyabung ukai kelang kuntau okay tang kitai ka ninga ke jaku Tuhan. Nyadi bersiap sedia kitai nama tai ka dinga kitai kita harus bersiap sedia mendengar apa yang firman Tuhan katakan. Laban jaku Tuhan nya tu agi bisi nya ngachuk kitai, bisi nya ngeramak ati kitai. Bisi nya musil pending kitai, bisi nya nengguk pala kitai kini. Nya meh jaku Tuhan. Ha? Nya alai pagi tu kitai deka meda resia. Ukai resia lebih tuai, ukai resia ati, ukai resia entara tua, tang resia. Tiga resia. Sebut tiga resia. Nama resia kita? Okey, tiga resia. Baka ni ku kitai ukai semina warga emas sampai warga belian. Okey, gayu. Gayu guru gerai nyamai. Okey, dikerindu enggau kaya. Wah, tu bala ka amat tu gayu dikerindu kaya. Nyadi kitai bisi resia pagi tu. Nama resia ngambika kitai nya panjai umur, dikerinduka mensia enggau Allah Taala, lalu pia mega kaya raja, prosperity tauka pemujur, ya, mujur dalam pengidup kitai. Nya alai kitai meratika dalam jaku dalam tiga ayat kesatu ngagai ayat ti ketujuh. Sama macha kitai. Satu, dua, tiga. Anak, anang enda ingat. Tanchang ke sida ba rekung nuan, tulis ke sida ba ati nuan. Nya baru Allah Taala enggau mensia deka rindu ke nuan. Panggai kediri ba Tuhan enggau pengambis ati nuan, anang manggai kediri ba penemu diri empu, awakka Tuhan seruran ngiring nuan. Nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Anang ngumbai diri pintar, nangika Tuhan lalu anang ngereja penyai. Sampi kitai. Apai di serega, kami beterima kasih ke jaku nuan ke deka diperening kami. Iya ke dalam jaku dalam tiga ayat kesatu ngagai ketujuh tu Tuhan. Kerawang ati enggau runding kami Tuhan. Awakka kami nemu jaku Nuan lalu ukai semina ninga tang kami ngereja lalu ngingatka ajar Nuan tu Tuhan. Nya alai awakka jaku Nuan tu meruan teguh enda luluh Tuhan, enda bekinsit Tuhan dalam pengidup kami. Lalu nyadi kelalau tenggau pejalai pengidup kami ti petang lebuh kami Bejalai dalam dunya ti penuh enggau pengelimpang tu Tuhan. Nya alai pia mega kami besampi pagi tu minta Nuan mega merekatka sida bala Sunday School dia Tuhan ke benung belajar nama utai ke dipelajarka bala cikgu Sunday School Tuhan kami minta Nuan mega nyereta sida. Apai kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Okey, nama utai ku gayu ko dalam Bup Kudus tu? Tadi kita meda ha, dalam ayat 1 ngagai ayat ke-7, ha, kita meda tadi gayu ko iya. Dalam ayat ti kedua iya madah gayu guru sereta nyadi kaya raja. Okey. Iya kelima, iya ke kedua nya iya ke madah dikerinduka dalam ayat ti ke um, nama nya? Ni tadi, sorry. Ayat ti keempat nya baru Allah Taala enggau mensia deka rindu ke nuan. Jadi tiga resia ya. Baka ni ku kitai ulih gayu, ulih nama agi tadi? Dikerindu deh nya kaya. Okey. Sebedau kitai meda ngagai resia nya. Kitai deka nemu nama reti gayu ku Bup Kudus. Ya, enti penemu kitai gayu nya tadi ba kitai Iban nya tadi nama? Ha? Gayu panjai umur nguan dunya. Sampai berapa umur kitai gayu uji kitai ngingat aku. Enti udah 100 kira udah gayu ha. Ya 70 80 udah gayu nya. Ha? Enti kitai Iban tadi enti kitai panjai umur ya, kalau orang Iban mati, aki kitai mati, nama asuh orang tuai selalu gaga kitai? Uji kita ngingat. Ha? Meraka bangkai. Oh alu manjung ambi enda berat lagi san ko. Kati ti sigi tekilo eh berat mati. Oh ngai sembahyang niki dengan ambi kering semengat. Okay. Gayu iya nya tadi panjai umur nguan dunya. Pia mega gayu ke Bup Kudus, mungkin jaku kitai Iban enda terlalu terang iya madah, tang bila kitai meda dalam bup jaku original iya ke dalam jaku Hebrew, iya nyebut pasal pengidup ti bisi reti. Okay, nya dikumbai gayu, pengidup ti bisi reti. Okay, mungkin ba kitai Iban panjai umur lah, tang dalam jaku orang Hebrew, Ibrani iya nyebut pasal pengidup ti bisi reti, a meaningful life. Ha? Pia mega pengidup ti gayu, pengidup ti meruan di serega. Ya, iya nyin bu amat iya ke gayu na, enda mati sampai belama-lama iya. Okey, nya pengidup ti gayu. Okey, udah nya nama ke kedua tadi resia ti kedua. Aku mai kita ngingat tau, di kerinduka Allah Taala enggau mensia. Okey. Reti dikerinduka, pleasant, ngenyenangka, ngenyenangka orang. Lebuh orang begulai enggau kitai, orang nya enda asai ke pemo sanu nya. Ui, enda nyamai enda begulai enggau nya. Ha? Tang orang madah, oh nyamai gulai manah manuk nya ko. Rindu begulai enggau iya, nelap, mentas, badas. Ha? Nya tadi reti ngenyenangka, enda ngenusah orang. Ui, udu enda nya ngenusah orang ha. Tang enti orang dikerinduka reti nya pleasant, ngenyenangka, menyenangka, agreeable. Orang selalu besetuju enggau iya, orang enda kala mantah iya laban iya dikerinduka orang. Enti kitai rinduka orang nya, enti kitai sayauka pangan kitai baka nembiak diatu ha, selalu kitai meda sebelah Facebook, oh kentut sulu bau rengut sium aku. Bau tengung sulu nadai bau ba aku laban aku rindu. Ha, nya reti tadi dikerinduka. Ha? Selalu betul aja, ha, titih aja selalu taja penyasalah. Ha, bisi siti lagu kiti Iban lagu Mickey Jemat suba yang madah belacan asai coklat. Ha, belacan asai coklat. Laban baka coklat eh. Ha? Nyadi ditu iya nya tadi reti dikerinduka. Ya tang ditu iya dikerinduka laban iya betul perangai, laban iya betul ulah. Ya, pia mega reputasi ti manah, nama ti manah, ya nama baik, ya rita iya manah, jelai rita, jelai nama. Enda kala ngachau orang, enda kala ngenusah orang, enda kala mai nama tu berita enda manah ngagai orang. Ha, pia mega favor, pengasih, pemanah ataupun nikmat. Ya utai ti dikedeka kitai. Ha, utai ti di nama diining kitai belama. Ha, nya alai jaku dikerinduka. Ha, tadi kita udah meda gayu dikerinduka. Okey, reti iya dalam Bup Kudus kitai. Okey, reti kaya raja. Okey, sapa ulih nyebut ku nama reti kaya raja? Nama kaya raja ba kitai? Ha? Nama? Okey, Merudin nyebut gerai, okey. Mayuh duit bisa orang nyebut tadi okey. Reta tengkira, betul. Berkat yang mayuh, nama okey? Duit mayuh apa biang? Ya betul nya meh pengaya ba perspektif kitai. Ya Bup Kudus mega nyebut pengaya nya reta, pengaya nya mayuh kerita kuda. Ya buah kitai diatu sampai 10 buah kerita. Ya. Pia mega kitai meda saritu iya nya reti kaya, being whole, intact. Nyadi penuh, pengidup ti enda suntuk. Ha? Selalu cukup taja pena mayuh tang selalu cukup. Ya, mayuh orang nya tadi enda cukup lama-lama, enda cukup lama-lama. Ah, nya dikumbai kitai merinsa. Tang bila reti kaya raja dalam Tuhan tu tadi, ku iya nya enda suntuk, selalu cukup. Kaya enda tang berkecukupan. Ya bisi beza. Ah, iya mega mai kepuasan ngagai kitai. Oh taja pen kitai enda mayuh tang kitai rasa puas nya mega siti ari kaya raja. Prosperity, ha, pemujur tauka property, reta tengkira, wealth, ha, success, kejayaan kitai. Ya, pe, uh, nama pemujur kitai baik ke kitai nya bulih kerja nya mega reti kaya raja. Healthy ya tadi uh, nama tu uh, brother uh, nyadi kitai merudi nyebut gerai. Gerai mega kaya. Tang iya ke ditemu kitai, utai ti reta ti pemadu besai ti kembuan kitai, iya nya lebuh kitai amat-amat nyadi orang kaya lebuh kitai bisi pengelepas. Salvation. Lebuh kitai tetemuka Jesus, Bup Kudus madah nya meh reta ti nadai banding dalam pengidup kitai. Nama kebuah Jesus nyadi reta ti nadai banding? Ka iya berapa mayuh duit nuan? Ka iya berapa besai rumah banglo nuan eh kami muda mudi ke mansa rumah eh rumah sapa nya eh rumah datuk ko aku siko madih setuke sing yang meda rumah nya besai ya reti oh kaya amai nya okey ditu enti orang nya mayuh rumah besai kerita iya semua terima kasih ngagai Tuhan munyi ko Marudin tadi tang menyadi sapa mai tu ila enti parai ne enti Jesus datai ila bulih baik kitai. Ulih kena rumah kitai dibayar ke kitai. Okey, duit ulih kena ambil kitai, baik kitai kian. Piok ke jari ngengam duit maya mati. Ukai iya ngemai nya diatu orang nama pengawa orang. Tebuk orang dia ngkubang orang pendam orang ngempu untung ke orang. Nya kita madah oh kaya beratai din ni lah. Enda patut deh kaya orang ngambi duit deh ba pendam din. Sesengkubang orang pendam. Nyadi tu mai reti kaya nya ukai semina diukur kitai ba duit ringgit ke bisi kitai di dunya tu. Nya alai enti kitai bisi kerita, bisi rumah, bisi harta, bersyukur ngagai Tuhan. Nama kebuah? Laban utai nya datai ari Tuhan. Nya alai menyadi enti siku kaya anang kepapas meda lalu dengki. Ini umat ku inya. No. Laban Tuhan merekatka kitai siku-siku enda sama. Bisi orang mayuh duit tang iya nadai pengelantang. Bisi orang mayuh reta tang iya nadai Jesus. Betul? Nya alai nama utai diberi Tuhan ngagai nuan, nuan mesti bersyukur. Bisi Jesus dalam pengidup kitai, kitai lebih agi bersyukur. Nama kebuah? Merinsa kitai di dunya, it's okay. Pedis kitai di dunya, it's okay. Nama kebuah? Aku bisi pengidup ti gayu di serega. Aku bisi reta ba serega. Tang orang diatu, nama pengawa? Mengejar kekayaan dunia. Tang jaku Tuhan nyebut, giga dulu perintah Allah Taala. Tang orang diatu lain sebalik iya. Ha, jaku Tuhan madah, giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Nya baru ditambahka ngagai nuan. Tetapi sekarang, iya ngiga utai ditambah dulu. Giga dudi perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Aku ngiga utai ti diberi iya. Tang Tuhan madah giga dulu kitai ngemalit ke jaku Tuhan. Ku enda nemu ya kitai ditu aku arap gerija Calvary Bintulu anang ngenudika perintah Allah Taala. Anang bemain enggau Tuhan nama kebuah. Tuhan nya Tuhan. Kitai mensia tetap mensia harus bersyukur. Oh kitai madah aku bisi meda siti video ari John Mogi iya nyebut ngitu. Nama kebuah kitai mesti meri pemeri tauka persepuluhan ngagai Tuhan, meri kesyukuran ngagai Tuhan? Iya madah la, laban ko iya, nya tanda nuan bebasa ke Tuhan. Ukai ketegal Tuhan nadai duit, tang ketegal iya ka nuan hormat ngagai iya. Nya meda, oh, aku ke bekereja. Sapa meri nuan tenaga? Oh, aku bepeluh tu titik peluh aku. Sapa meri nuan peluh? Oh, aku ngena untak aku bekereja. Sapa meri nuan untak? Oh, aku pandai sekul. Nya alai aku, aku bendar belajar. Sapa meri nuan pemintar deh? Nya alai setiap utai dikembuan kitai sehari tu mesti enggau ati ti bersyukur. Anang enda ingat ke Tuhan. Anang ingat ke Tuhan lebuh maya kitai kaya. Anang ingat ke Tuhan lebuh kitai segerai. Anang semina ingat ke Tuhan lebuh nadai utai nyadi ngagai kitai. Laban Tuhan ukai baka ngachuk kading ngagai dinding. Maya tua nguna chuk. Pansut. Bye bye. Risit amai. Tuhan ngai main dia cuak-cuak kita kenya. No. Okay. Baka ni kita boleh hidup gayu. Okay, nak tadi. Okay, next. Baka ni kita boleh hidup gayu, dikerinduka Allah Taala enggau mensia sereta nyadi orang kaya. Nya alai tiga resia ti deka dipeda kitai pagi tu. Satu, resia ti keterubah, ngingat lalu ngerejaka ajar Tuhan. Nya baru kitai ulih gayu kaya dikerinduka lebuh kitai ngingat lalu ngerejaka jaku Tuhan. Enti kitai beratika iya tu, tu diberi sapa jaku dalam? Raja Solomon. Raja ke mayuh bini. Ha, nama kebuah Raja Solomon mayuh bini? Laban iya nemu ngempung bini iya. Iya bepenemu. Tang aku sehari tu ukai ngasuh kita nunda Solomon ngambil dua tiga bini. No. Tu suba iya empu ka milih nya ukai Tuhan ngasuh iya. Iya empu. Tang iya diberi Tuhan penemu. Taja pa iya mayuh bini tadi, iya kaya bini iya. Ha? Laban orang ti mayuh bini tu enda gayu iya. Tang Solomon gayu. Iya kaya, iya ulih bebini. Ha, nya alai pengarap kitai menyadi sepiak nyin tadi, kalau kamu mampu boleh kawin dua. Kalau tak mampu, satu cukuplah. Ya, anang ngemedis kepala. Ya. Tapi menyadi kita sebagai orang Kristian, siko bini, siko laki. Okay? Jadi kita mesti, Raja Solomon dia siko orang ti landik. Ya, ia siko orang ti bepenemu, jadi nya alai ia meri ajar tu ngagai kitai. Ya, tiap utai ke ba Bup Kudus, lalu kita nemu taja pa ia ditulis Solomon, taja pa ia ditulis Moses, taja pa ia ditulis Matthew, Iya ditulis Lukas. Tapi Bup Kudus madah, semua jaku dalam Bup Kudus tu endang bepun ari Allah Taala. Nya mesti dikingat kitai. Nya alai, sapa pemeri kitai ajar dalam Bup Kudus tu, kitai mesti nemu, ya, iya nya Tuhan ti meri ilham, inspired by the Holy Spirit. Okey, sida iya tu diilhamkan oleh Roh Kudus nulis ke leka jaku dalam Bup Kudus tu tadi. Okay, Bup Kudus kitai enda tetemu lalu tu nyurun ari langit enda. Ya. Pengarap Kristian enda, ya, iya ditulis lalu iya dipeda, iya amat-amat endang enda ulih disangkal kitai. Nya alai kesatu enti kitai ka bulih tiga resia nya tadi, iya nya keterubah ngingat lalu ngereja. Okay, ajar Tuhan tu ari suba sama, eh, perjanjian lama, perjanjian baru mega ditandu Jesus. Okay. Nama kebuah iya kesatu tadi? Enti kitai beratika ayat satu ngagai ayat ti ketiga, ha, kita meda dia anak, ku iya. Iya bejaku ngagai bala orang biak. Iya bejaku ngagai nembiak. Eh, chunto iya tadi taja pa aku tu tuai eh biak, tapi sebagai siku orang kediri ditu reti nya iya ketuai kitai. Nya alai sebagai ketuai tadi aku mai ajar tu ngagai kitai. Baka Solomon mai ajar tu ngagai kitai, baka nya aku mega deka mai ajar tu ngagai kitai. Iya ke diengkahka Tuhan dalam ati aku lebuh aku nyediaka khotbah tu. Okey. Nya alai anak ku iya, bacha kemirah nya. Anang enda, okey. Ingatka Okey, mirah tu. Utai ti diasuh aku kereja nuan. Jaku ngingatka dalam ayat tu aja. Ayat satu enggau dua. Dua kali. Kingatka. Remember. Take note. Okay, nama utai dikingat ko ya? Anang enda. You must. Mesti. Nama utai kingat kitai? Tau. Tu utai kingat kitai nama? Tanchang ke sida berekung nuan. Tu utai ke dasuh iya dikereja. Iya ngasuh kitai ngingat, anang enda ingat ke, anang ngelengka ke penaluk enggau penetap ati nuan. Tanchang ke sida. Nama sida tu? Ha? Ajar. Okay. Nama utai diajar Solomon ngagai kitai? Ingat ke tu ku iya. Nama ajar tu iya nya ngasuh kitai nulis nanchang ke sida iya nya ajaran. Tu ke dikumbai kitai sehari tu ajar ari Bup Kudus. Utai ke diajar Bup Kudus ngagai kitai. Perintah Allah Taala, firman Tuhan. Perintah ke diberi Tuhan ngagai kitai dalam Bup Kudus. Tu enda tau enda dikingatka kitai. Okay? Iya ngasuh kitai nanchang ke nya ba rekung kitai. Ngambika kitai nguyang kia ngingat jaku Tuhan, nguyang kia ngingat jaku Tuhan. Ukai semina ngena marik kitai besai aja. No. Tang iya ke paling penting. Kitai enda enda salah ngena marik ha. Okey. Tang kitai ngingat ku iya ke nama kebuah iya madah tanchang ke sida nya tadi baka kerebau. Kia kia mai nya kia kia mai nya kia kia mai nya. Nama kebuah awak ke semampai ngingat ke jaku Tuhan nya. Tang anang kita pulai legi lalu ngaga ke jaku Tuhan widing kita ba besi nya. Kah kita berekung kai anang ke nya. Anang baka kaki pekat kita bejalai ke nya. Tang ditu eh madah ngambi ke kitai selalu ngingat. Okey. Anang kita ngambi pula tulis ke sida ba ati nuan. Ulih kena kita nulis ba ati kita. Ha? Simpan ba ati. Kingat ke belama. Okay, bukan nulis tu tadi enti kita nulis bedah dulu pansut ke ati kitai tulis tesuk baru ngai nyadi mati kitai. Ha? Ha, bisi kita lah nya tadi selalu nyebut oh enti nak percaya belah dada aku ko. Mati kitai belah orang dada. Tang tulis ke ba ati kitai. Pat ke nya dalam ati kitai. Awak ke semampai bisi dia. Enti kitai ditulis kitai ba dinding nombor telefon orang, ingat kitai. Oh nya nombor telefon anu. Baka nya mega kitai. Lalu Allah Taala lebuh iya ba perjanjian lama iya ngasuh bala orang Israel ingat. Okay, dalam ulang adat kita meda ajar ke deka sama mega enggau Solomon. Iya nyebut munyi tu. Bacha kitai satu dua tiga, Dinga kita orang Israel, Tuhan Allah Taala kitai endang siku aja, lalu kita enda tau enda rinduka Allah Taala kita enggau pengambis ati kita, enggau pengambis semengat kita, enggau pengambis pengering kita. Enam. Okey, kingatka kia ga. Nama utai dikingat? Kita enda tau enda betandu ke pesan nya lebuh kita di rumah enggau lebuh kita bejalai ke bukai, lebuh kita belelak enggau lebuh kita gawa. Tulis ke sida lalu tanchang ke ba lengan kita, lekat ke sida, sida ba kening kita, kena kita ngingat ke sida. Tulis ke sida ba tiang pintu rumah kita enggau ba pintu kuta kita. Beda kita jaku ditu, sida. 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 Nama sida tu? Ha? Nama? Ajar, pesan, yes. Jaku Tuhan. Ingat ke tu ku iya. Sida nama kebuah ni buat ingat ke pesan tu. Ten sida sida. Okey, kita pulai ngagai Trinity kita. Apai, Anak, Roh Kudus. Sida eh. Jaku Tuhan firman Yesus empu. Amin. Allah Taala ke meri nya Allah Taala empu. Lalu iya diilhamkan oleh Roh Kudus nya dikumbai sida. Okay. Nya alai tiga iti tu enda tau berubah enti orang madah kita oh Roh Kudus, Roh Kudus ga apai-apai ga Yesus sida tu tiga dalam satu. Orang akan mayuh ya ajaran-ajaran ke baru deka ngubah te tu. Tang jaku Tuhan meda sida. Iya enda nulih, oh ingat ke pesan aja, tang iya sida, ku iya. Okay, nyadi iya ngasuh kitai nama? Ajar. Ukai semina ngingat, nginga nginga ngingat, asai ke ingat, asai ke enda. Ukai semina nya, tang ngasuh kitai nulis. Reti nya dikereja kitai. Ya, ukai semina ninga, ngingat aja, oh hafal kita ayat hafalan sehari tu, hafal apa. Okay, udah badu Pastor Remy nanya. Okay, badu. Baka Sunday school. Ningat ge udah nya. Ya. Laban kitai tu siku orang ke selalu enda ingat. Nya alai Bup Kudus selalu tatuk ituk madah ngagai kitai, Kingat ke anak, kingat ke. Baka kitai ngajar anak kitai, sekali jalu mereti ya. Anak kin jeng, labuh lagi. Enda, jalai aja labuh, hanya sepik sai. Udah nya hari siti atau ke hari bukai te kin baru. Kitai selalu deka kuchau-kuchau. Oh berapa kali ku udah madah bingai mesti basu berapi mesti tu. Tena ke ninga-ninga. Ha? Sel, mesti ka ninga. Telefon ku saya temu main telefon belama sari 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 main telefon ha. Tituk belama-belama ku bala indai nganu bala anak. Tang tadi gila munyi nya baru lusa munyi nya baru. Ha? Laban kitai mesti selalu dikingatka. Ha? Nya alai bala menyadi semua, kitai mesti selalu ke ngingat, baka ni ku kitai ngingatka? Selalu meda jaku Tuhan. Ukai maya hari Minggu aja. Devosi kita empu semampai ngingatka jaku Tuhan tu. Kitai enda tau nak ngingat. Okay? Ajar nya ngagai anak ucuk kitai. Anang ngelek ke Sunday school aja. Kita empu betanggungjawab Bup Kudus madah kitai ajar anak ucuk kita. Ha? Di rumah kita empu laban kitai berapa berapa puluh jam gulai dengan anak kita di rumah. Pastor begulai kita berapa jam aja. Nya alai kitai enda tau enda ngingatka tu, ngajar iya ngagai anak uchu. Lebuh kitai ngajar anak uchu kitai, kitai ngajar kitai empu. Ngajar kelik selubang ku jaku kitai Iban. Sama-sama belajar. Ajar anak kitai keni ku chara ajar di rumah, peransang iya datai sekolah minggu, peransang iya datai muda-mudi, ngambi iya nemu ajar Tuhan. Mungkin ba kitai, kitai semina ulih ngiring iya macha laban kitai ga penemu kitai terbatas. Ya, mungkin ya bisi bala pastor, bala Sunday school dian bisi ngajar sida enggau practical sida ya. Anyung sida ya. Peransang bala anak kitai. Ya, baka kitai ke meransang sida ya school. Nya alai orang pengarap menyadi kitai sepiak nyin ari mit enti kitai tu aliran Iban tauka Cina kitai pulai pukul berapa pukul 12.50 ah chunto primary school 12.50 ah. Lalu pulai tang bala sida nya enda. Sampai pukul 2, pukul 3 din sida iya belajar belagu mengaji din. Tiap-tiap hari ngambi ke sida nemu. Nya alai enti nuan mimit penemu anang berani napi orang nyin. Penemu sida iya tentang Injil sida iya, ajar bup sida iya. Penemu sida ari mit. Nya alai kitai nginjil ke sida tu pedis. Cabaran. Nama kebuah? Sida tu ari mit. Nya alai kitai tu Sunday school, oh udah Sunday school, bujang dara, bye bye. Deh enggai agi. Laban kitai nya meh tadi. Enggai-enggai kitai, kitai sigi ka malu kediri ari orang sepiak. Ya, tapi menyadi kitai ulih ngubah anak kitai. Iya nya enggau ngajar sida iya. Kitai empu ngambi tanggungjawab nya. Gaga gempuru diri sebilik, idup ke jaku nya. Anang semina ninga aja tang idup tiap hari belematika ajar Tuhan ke jaku. Orang ke belajarka jaku Tuhan tiap-tiap hari, orang nya baka pun kayu ti tumbuh ba tisi sungai. Lalu iya bebuah ninting musin, daun iya lalu nadai kala layu. Enti kitai orang ti belematika jaku Tuhan. Resia ti kedua. Bacha. Nah, mangai kediri empu ba Tuhan. Ayat kelima. Anang ninggal kediri ba penemu diri empu. Awak ke Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjuk ke jalai ti ngena ngagai nuan. Nangi ke Tuhan lalu anang ngereja penyai. Okey. 5. Panggai kediri, anang manggai kediri, anang ngumbai diri pintar. Nah, enti kitai ka bulih tiga iti utai tu tadi, kedua, manggai kediri empu ba Tuhan. Semampai submit yourself to God. Semampai manggai kediri ba Tuhan, ku iya. Ukai setengah-setengah ati kitai, tang pengambis ati. Anang ngumbai diri pintar, ya. Tang manggai kediri ba Tuhan. Orang ti manggai kediri ba Tuhan deka diberekat, ku Bup Kudus. Diberekatilah orang yang menaruh nama harapannya pada Tuhan. Beberekat meh orang ti manggai ke pengarap iya ba Tuhan. Ukai ba penemu iya empu, ukai ba penau iya empu, ukai ba pemintar pemandai iya empu. Tang ku Tuhan, Panggaika diri nuan ba Aku. Keni ku iya enggau ambis ati. Nah, ukai sesetengah ati kitai. Iya ke ka dinga kitai dia kitai manggai. Iya kena enggai ke dinga kitai nganu kitai jaku Tuhan. Enggai kitai manggaika pengarap kitai ba Tuhan. Tang Tuhan madah, orang ti ngelempai manggai naruh pengarap iya ba Tuhan, orang nya deka diberekat. Orang nya deka nerima tiga resia tu tadi. Amen. Ka kena kita diberkat Tuhan. Siapa ngai angkat jari? Oh ka magai puji Tuhan. Kerja ke pangai ke diri ba Tuhan. Reti nya tadi anang mangai ke pengarap ba diri empu. Renya kita nemu, kita sedar bahawa kita tu lemi. Kitai tu terbatas. Kitai tu enda pintar. Kitai tu enda pandai. Nya lebuh kitai bisi masalah tadi, kitai manggai kediri ba Tuhan laban kitai nemu God can give a solution. Laban kitai nemu Tuhan ulih meri jawapan ngagai penanggul kitai. Lebuh kitai sakit, kitai manggai kediri ba Tuhan laban kitai nemu Tuhan ulih ngeraika kitai. Nya alai kitai manggai kediri ba Tuhan laban kitai sedar bahawa Allah itu Allah yang menciptakan kita. Kitai nemu Allah Taala nya ngaga kitai. Kitai nemu Allah Taala ulih ngereja ke utai ke enda ulih dikereja kitai. Penemu kitai tu bisi penimpang. Penemu kitai tu mimit aja. Ku jaku kitai Iban mesai tai kukut ukai. Penemu kitai. Orang ke meri kitai penemu nya ke lebih agi nemu semua pasal pengidup kitai. Ha, orang diatu mina udah nemu mimit, oh kigang-kigang. Kerek-kerek. Oh pandai ni aku tu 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 tu. Mayuh reta aku. Mangai ke pengarap kitai, ba reta kitai, ba pemisi kitai. Ya ukai ku nganu bansa kitai. Laban tu mayuh dipeda, kita pemeda, aku pemeda. Nya nya alai kita mesti besampi ke bansa kita, awak ke bisi penerobosan. Anang manggai ke pengarap kitai ba utai ke dikemisi kitai menyadi. Tang panggai ke pengarap kitai ba Tuhan. Nya alai semua utai dikemisi kitai, bila kitai besyukur, selalu merasa cukup, selalu beterima kasih ngagai Tuhan nya ngingatka kitai, oh semua tu datai ari Tuhan. Nya alai semua utai, aku kaya, aku miskin, aku chukup, aku enda chukup, aku terus manggai ke ba Tuhan laban aku nemu semua tu datai ari Iya. Enggau nya baru kitai senang enggau besyukur. Nama kebuah muji besyukur tu mujizat? Pengawa ajih enti kitai ulih besyukur. Kelebih agi dalam masa kitai tusah. Maya senang nyamai kitai. Terima kasih Yesusku. Uji kitai maya kitai dalam penusah. Ulih kitai terima kasih. Aba ku enda pedis ya. Nya alai lebuh kitai ulih bersyukur dalam nama pengurang kitai, dalam penyuntuk kitai, dalam penusah kitai, dalam penanggul kitai, nya meh pengawa ajih ti besai. Ukai semina orang ke sakit digerai aja, orang ke mati idup baru, orang ke enda tau bejalai angkat baru. Ukai semina nya aja. Mujizat ti besai dalam pengidup kitai, Jesus mati untuk kitai. Iya melayakkan pengidup kitai. Awakka kitai ulih nerima berekat tu. Nya alai enti kitai bisi penemu, ya, mungkin bala tim pujian enti kitai nemu main musik, kitai nemu mimpin lagu. Anang ngembuan ati ti tinggi. Laban datai ngagai Tuhan ku Tuhan, datai ngagai aku enggau ati ti baruh. Ngiga mua aku, ninggalka pengawa ti jai. Iya ke dipeda kitai dalam maya kitai gempuru sampi 2 Bansa Israel 7:14. Ngemaruhka diri nya baru aku deka ninga kita ari serega. Nya alai lebuh kita ngiring orang ditu, kita mesti ka perbetulkan ati kitai, runding enggau semengat kitai. Ti tua enggau ati ke sumbung, sapa nuan? Oh nuan nyadi one man show dia. Ingat, Tuhan ke dilayani kitai. Kitai sebagai hamba. Kemaruh ke diri ba mua Tuhan. Selalu ingat ke Iya. Bebasa ke Tuhan dalam pengidup kitai. Reti kitai mangai ke ngagai Tuhan, kitai tu nyerah ke seluruh pengidup Iya. Ya, mayuh orang ke sehari tu mangai ke pengarap kitai ba tau. Nama ba dini? Manggai pengarap ba pastor lah, manggai pengarap ba uh, ba kaban kitai lah, pemisi kitai lah, reta tengkira kitai lah, kerita kitai, rumah kitai, pengawa kerja kitai, kerja perintah, kerja nama. Dia kitai manggai ke pengarap kitai. Menyadi, semua utai tu, semua utai tu datai ari sapa? Uji kitai berunding. Datai ari sapa? Datai ari Tuhan. Nya alai enti datai ari Tuhan pulai ngagai keni kitai mulai ngagai Tuhan? Bersyukur. Datai semayang. Rajin agi mela Tuhan. Ya. Ukai ketegal kitai tadi, oh ka minta peda orang no. Oh nama orang ke nama tu kaya raja ku kitai nya tadi. Orang ke mela Tuhan, orang ke manggai diri ngagai Tuhan, orang ke ngingat ke ajar Tuhan. Nama kebuah sida pastor, sida tu enda ga nya kaya amat. Menyadi pengaya nya tadi udah dipadahka aku ukai reta tengkira no. Nya alai kitai mesti beterima kasih ni utai ke dibisi kitai. Nya meh orang ke kaya, orang yang selalu be Syukur. Orang ke selalu manggai ke diri ba Tuhan. Men seburan ngingat ke Tuhan. Jeremiah nyebut, Tuhan bejaku ngagai orang ke enda manggai ke pengarap sida. Orang ke manggai ke pengarap ba mensia, ku iya, ba pengering mensia deka nama tu? Tulah. Eh, tulah ini lah. Kita selalu nyebut, eh tulah ila ya ya ngacau aku. Ha? Tuhan madah celakalah orang yang nama manggai ke pengarap ya ba mensia. Kata berlawanan ya, diberkatilah orang yang manggai ke pengarap ba Tuhan. Enti kitai enggai kena tulah, pangai ke pengarap kitai ba mensia. Anang ba semua pemisi kitai. Tu laban Tuhan madah ayat ketujuh tu janji sida iya. Enti orang nya manggai ke pengarap iya ba Tuhan, Tuhan madah, Tang aku deka merekatka orang ke manggai pengarap sida ba Aku. Tu janji Tuhan. Ingat, tu janji Tuhan empu. Ha, ukai janji sapa-sapa, ukai janji YB, ukai janji aki ni kitai. Tang janji Tuhan ti enda kala berubah. Tuhan ti enda kala berubah baka kitai. Ya, nya alai anang manggaika pengarap kitai ba penemu kitai, ba pengering kitai, ba runding kitai. Tang panggai ke ba Tuhan. Resia ti ketiga, kepenudi iya. Nama? Nangika Tuhan. Nah, nangika Tuhan. Iya kurang lebih enggau manggai ke pengarap yang tadi. Itu iya ngasuh kita nangi ke Tuhan. Ayat ti ketujuh. Anang ngumbai diri pintar nangi ke Tuhan denya Okay, pandai aja. Ulih ingat kitai tu pulai lagi. Oh, jaku dalam 3 ayat ketujuh. Anang ngumbai diri pintar, nangi ke Tuhan, lalu anang ngereja penyai. Nangi ke Tuhan. Ataupun jaku Melayu nyebut takut akan Allah, fear the Lord. Ya, nangi ke Tuhan. Okey, nangi. Nangi tu kadang ngasuh kita takut nak. Oh, takut. Nangi. Okey, nangi ngasuh kita stres. Ah, kita nangi ke kubit tumpai lama. Oh, nangi ngai ke kena rampit. Tekul aja dalam bilik stres. Nangi ke senga saman orang ti pansut. Tu enda 10,000 yu yu enti kitai Korintian kitai enda diau dalam bilik. 10,000 gelang 10K ku kitai. Mesti ngena surat. Yes, ngasuh kitai tertekan. Ngasuh kitai mayuh runding. Oh, enti aku kin legi kena rampit penyakit, kena saman tu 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 nya. Nyadi nya ti ngasuh kitai tusah, pedis pala. Nyadi nangi tu selalu iya ngasuh kitai beketu. Pia mega terpaksa. Ha, kitai terpaksa nitih ke utai nya. Tang nangi ti ku Tuhan ditu, iya nya nangi tu ukai ngasuh kitai tau. Tang nangi ke Tuhan deka mai pemanah ngagai kitai. Umur kitai gayu. Kitai kaya raja agi kitai dikerinduka. Lebuh kitai nangi ke Tuhan. Nangi ti mai reti mega bebasa. Nya alai ku aku lebuh kitai datai ngagai Tuhan, datai enggau basa. Mayuh orang tadi sesebarang datai ngagai Tuhan. Amat meh Tuhan tu udah melayakkan kitai. Tapi ingat, dalam pada masa yang sama, Tuhan nya kudus. Tu, Tuhan nya Allah Taala. Anang main-main kitai enggau pengidup nya jaku orang diatu. Anang main-main kitai datai ngagai Tuhan. Nangi ke Tuhan. Bila kita nangi ke Tuhan, Ia akan melahirkan rasa hormat kita pada Tuhan. Lebuh kitai lebuh baka bala pastor deka mai jaku Tuhan tu, sampi dulu laban iya ngasai kediri iya enda layak. Ya tetapi Tuhan yang melayakkan selalu datai enggau ati bertobat. Selalu datai enggau ati ke baruh. Ke nya mega kitai semua kitai enda milih nya pastor, nya milih nya pemimpin lagu, enda milih nya music, enda milih kitai ke nuchi jaman, kitai ke meresihka gerija. Nadai ngawa, enda ngira kitai ke mai bin laban kitai mela Tuhan, nangi ke Tuhan. Nya alai lebuh kitai ngereja pengawa kitai ke Tuhan, kitai mesti deka nangi ke Tuhan. Ya. Lebuh kitai nangi ke Tuhan, chunto, ya, kitai mai bin, bin gerija. Ya, laban kitai nangi ke Tuhan, tu bin gerija. Ulih ku mai tu suka suka ati bejalai ke pasar. Ulih ku mai ke lipek-lipek ulih kena. Laban nya utai Tuhan. Utai nya kudus. Utai nya ba rumah Tuhan. Utai nya enggi Tuhan. Nangi ke Tuhan. Bila tua nangi ke Tuhan, tua ulih ngelengka ke dosa. Tua ulih ngelengka ke penyai. Nangi te mai reti mega bebasa menghargai Tuhan. Lebuh kitai nangi, nya meh mai kitai rindu agi. Rindu agi ka ke Tuhan, bepengarap, makin ngasi enggau pemanah ke bukai ke datai dalam pengidup kitai. Ari ti nangi ke Tuhan nya tadi, kitai bebasa ke Iya, kitai ulih datai ngagai Iya. Nangi ukai ketegal kitai takut tang nangi ketegal kitai rindu ke Tuhan. Siti sembah kitai mega ngagai Tuhan. Ha, kitai selalu nyebut lagu puji, hormat dan syukur bagi Tuhan. Nya hormat nya utai ti penting mega dalam kitai datai ngagai Tuhan. Lebih agi kitai nangi ke Tuhan secara semula jadi, Iya deka nyauhka kitai ari penyai. Nama kebuah? Lebuh kitai ngembuan runding, oh tu dosa, aku nangi ke Tuhan, aku bebasa ke Tuhan. Nyadi penyai ke bukai nya lebuh utai nya deka menggoda kitai. Kitai ulih laban kitai ngingatka Tuhan, kitai manggaika diri ba Tuhan, kitai nama kitai nangika Tuhan, aku enggai ngereja tu. Secara semula jadi kitai ulih ngiarka penyai nya. nyadi dalam kitai. Nya meh penting kitai tu nangi ke Tuhan, ngelimpangka kitai ari dosa. Penutup iya, Isaiah 50 ayat ke 10. Sama macha enggau nyawa ti inggar, satu dua tiga, Semua kita ke nangi ke Tuhan sereta ngasi ke jaku ulun Iya, jalai ti ditengah kita nyangka udu petang tang panggai ke pengarap kita ba Tuhan, panggai ke diri ba Allah Taala kita. Amen. Semua kitai ke nangi ke Tuhan. Kitai ke udah ditebus Jesus Kristus mesti nangi ke Tuhan. Ya. Semua kitai ke ngaku diri orang Kristian pagi tu, kitai nangi ke Tuhan. Nama kebuah ditu madah semua orang ke nangi ke Tuhan iya ke ngasi ke jaku ulun iya? Taja pen orang nya nengah jalai ti petang, taja pen nama aja penanggul iya, nama aja penusah iya, nama aja pemerinsa iya, nama aja pergumulan iya madah, Panggai ke ba Tuhan. Nama kebuah iya ngasuh manggai ke ba Tuhan? Laban iya ulih meri penerang ngagai jalai kitai ti petang. Nya alai iya madah panggai ke pengarap nuan ba aku lebuh kita nengah jalai ke petang. Lebuh kita enda nemu, lebuh kita idup agi begumul enggau dosa. Jesus enda lalu ngakim kitai, tang iya deka kitai bepanggai ba iya. Awakka Iya ulih meri penerang dalam pengidup kitai. Lebuh penerang Tuhan nya bisi dalam kitai, Iya deka mancharka, Iya deka muai semua pemetang, dosa, pemedis, penyakit, masalahan kitai dalam pengidup kitai. Tuhan deka meri pemetang, eh Tuhan deka meri penerang, reti nya Tuhan deka meri jalai ngagai kitai, meri penyelesaian ngagai kitai. Ya, enti ati kitai nya tusah, Tuhan deka merindang ati kitai. Enti ati kitai nya uh, bisi dengki, Tuhan deka meri kitai awakka kitai ulih rindu ke orang. Nya alai manggaika diri empu ba Tuhan laban untuk kitai mengasihi munsuh kitai, untuk kitai rindu ke Tuhan kitai enda ulih enggau pengering kitai. Ya, tang enggau pengering Tuhan. Laban Tuhan mati ba regang ke kitai. Ya kerana salibmu ku hidup, kerana salibmu ku menang. Tegal pengawa Tuhan. Nya alai iya ngasuh kitai besandar, manggai ke pengarap kitai ba Tuhan. Laban iya udah menang, iya udah idup, nya meh kuasa dalam Jesus Kristus ngagai kitai. Amin. Haleluya. Jadi kena kitai nutup gempuru kitai pagi tu, kitai uh, madah ngagai Tuhan, ku ngangkat jari ya, tanda kitai beserah ngagai Tuhan. Kitai enggai nyembah petara bukai, tang nyembah Iya siku aja. Iya tadi madah bebasa ke Allah Taala. Minta bala tim kitai deka lagu ku ngangkat jari. Haleluya Jesus. Ya, awak ku tai didinga kitai pagi tu terus nyedarka kitai iya nya kitai enda ulih bepanggai ba penemu kitai tang bepanggai ba Tuhan siku aja. Nyadi lebuh kitai madah ngagai Tuhan, ku ngangkat jari penuh enggau puji. Ya kitai enggau ati besyukur, kitai enggau ati bebasa ngagai Tuhan. Ya tanda kitai ngangkatka jari, reti nya beserah, reti nya kitai manggaika pengarap kitai ba Tuhan. Oh haleluya Jesus. Nya alai nama pen penanggul kitai pagi tu, bai nya ngagai Tuhan. Oh haleluya Jesus. Aram kitai sama sunyi ngingat utai didinga kitai, mansik ati kitai, mansik runding kitai. Engka ngelama tu kitai semina bepanggai ba penemu kitai empu aja. Tang Tuhan madah, Anang ngumbai diri pintar anak. Anang ngumbai diri pandai anak. Anang ngumbai diri empu nuan tu orang ke manah. Tang Tuhan ti melayakkan kitai. Mungkin ngelama tu kitai enda nangi ke Tuhan. Mungkin ngelama tu kitai mengejar utai bukai agi lebih agi ari Tuhan. Tuhan madah. Nangika aku, banggaika pengarap kita ba aku, ingatka ajar aku. Haleluya. Oh Jesus. Perening ngagai Tuhan. Oh Jesus, Tuhan ditu kami nyerahka diri ngagai jari Nuan Apai. Ku ngangkat jari penuh enggau puji ke Iya ti tinggi aku belagu. Angkat ke jari kita ngagai Tuhan. Ku ngangkat jari penuh enggau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu la pengidup Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Semina nuan. Semina nuan siku aja. Nuan dikarindu aku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan. Aku mai pemeri ati. Sekali baru kitai madahka. Ku ngangkat jari penuh enggau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu la pengidup Tuhan ba atiku. Tuhan kami semina ka manggai ke pengarap kami ba Nuan nadai Tuhan bukai. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Oh Yesus semina Nuan siku. Oh Nuan dikerindu ke kami Tuhan. Nuan dikerindu aku. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan. Aku mai pemeri ati. Ku enggai nyembah Tuhan bukai. Oh yes Lord. Semina dan siku aja. Nuan dikerindu aku, oh Yesus. Pengasih nuan amat besai ngagai nuan. Aku mai pemeri ati. Ku enggai nyembah Tuhan. Tu janji kitai enggau Tuhan, tu sampi kitai ngagai Iya. Tuhan kami enggai betuai ke penemu kami. Kami enggai betuai ke runding kami. Kami enggai betuai ke mensia. Yes Lord. Oh Yesus. Oh ngagai nuan. Ku mai pemeri ati ngagai nuan. Ngagai nuan aku mai pemeri ati. Oh haleluya Jesus. Oh rabasara lama rama mama mama ya berandau ngai Tuhan pagi tu. Ambi masa kita empu berandau enggau Iya. Bejaku ngagai Tuhan, beri terima kasih kita ngagai Iya. Haleluya Jesus. Oh. Ampun ke pengelemi kami Tuhan. Ampun ke kami, kami kadang-kadang enda ingat ke ajar Nuan. Ampun ke kadang-kadang ati kami tinggi, ati kami sumbung Tuhan. Jesus. Oh, hallelujah. La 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 la. Awakka kami selalu nemu sedar Tuhan bahawa Nuan meh ti meri berkat dalam pengidup kami. Bayak ke dalam pengurang kami, bayak ke dalam pengelebih kami semuanya datai ari Nuan Apai. Jesus. Terima kasih Jesus. Haleluya Tuhan. Rabarabayana syara. Nama pen penanggul kita sehari tu? Panggai ke nya ba Tuhan. Nangi ke Tuhan. Kingat ke jaku Iya dalam pengidup kita. Nama pen penanggul nya, baik ke nya penyakit menyadi, baik ke nya ikatan pagi tu Tuhan ulih ngelepas ke nya. Lebuh kitai amat amat ambis ati manggai ke nya ba Tuhan. Lebuh kitai amat amat ngandal ke Tuhan, Tuhan madah orang nya deka diberekatka. Sehari tu Tuhan deka merekatka kita menyadi. Tuhan ngai agi kita. Iya iya ngai agi kita dipekuhka rasa ati kita nya, perasaan kita nya, pergumulan kita ke bisi sehari tu. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh Jesus. Lebuh kita madah Tuhan aku ngai nyembah petara bukai, semina nuan siku aja. Jesus deka ngambi alih pengidup kita. Iya deka ngambi alih masalah kita. Iya deka campur tangan dalam setiap Masalah krisis keluarga kita. Haleluya Jesus. Baya ke nya penanggul ba gerija tu, Tuhan deka ambir alih. Haleluya Tuhan. Oh Jesus. Urala baka sakata rama rama rama. Urama rama kata rama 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 ya antara pengering Tuhan enggau semua kitai. Uraba terus datai ngagai Tuhan. Usapa rakata sikiti riandara lama rama. Jesus. Jesus, Jesus, oh kami enggai nyembah Petara bukai Tuhan, oh kami nyatakan iman kami, Jesus, kuralaba satarararararara, oh raba sariandaralabaraba, oh raba Tuhan deka mai pengerai ngagai kitai, Tuhan deka mai pengelepas ngagai kitai, Tuhan deka mai pengelantang ngagai kitai, Tuhan deka mai jawapan ngagai pergumulan kitai. Dalam nama Jesus. Uramamamamamayande. Uramayandara saralaba kutala kataya. Jesus. Oh, angkat ke nyawa kitai. Oh, Yesus. Oh. Jesus Bungai nyembah Tuhan bukai. Angkat ke nyawa kita, angkat ke nyawa kita. Yes, pengasih Tuhan cukup besai nyaut kita. Enggai nuan aku mai pemberi ati. Ba penghujung lagu tu madah ngagai nuan, aku mai pemeri ati aku. Reti nya mai kesyukuran kitai. Nama pen utai ti bisi dikembuan kitai sehari tu. Nama pen utai ti bisi nanchang kitai sehari tu. Nama pen utai ti bisi ngenusah kita sehari tu. Tuhan madah, Datai ngagai Aku, kita ke mai ema ti berat, datai ngagai Aku, kita ke begumul, datai ngagai Aku. Aku deka membebaskan kita. Aku deka nyaup kita, ku Iya. Enti kita betuaika Aku, enti kita ngandalka Aku, enti kita manggaika pengarap kita ba Aku, nya jaku Tuhan menyadi. Haleluya Jesus. Oh, enggau enggau iman kitai katakan, kitai istiharkan kembali. Oh, Jesus, ku enggai nyembah, ku ramai ada. Oh, ramai sandai. Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku Nuan dikerindu. Pengasih Nuan Tuhan. Amat besai ngagai Nuan. Aku mai pemeri ati. Ku enggai nyembah, ku enggai nyembah Tuhan bukai. Yes Lord. Tu nyawa anak nuan Tuhan yang madah enggai nyembah petara bukai tang semina nuan siku aja. Pengasih nuan. Ngagai nuan aku mai pemberi ati ngagai nuan ngagai nuan aku mai pemberi ati. Ngagai nuan aku mai pemberi ati. Amen. Amen tu Tuhan pengistiharan iman bala nenek nuan pagi tu. Tu semaya sida iya. Nya sida iya madahka sida iya enggai menyembah petara bukai. Sida iya enggai manggaika pengarap sida iya ba pemintar sida iya empu, ba utai pemisi sida tang manggaika diri ba Nuan, Tuhan. Awakka ajar Nuan selalu didinga, dikingatka kami, Tuhan, lalu dituliska dalam ati kami, lalu pia mega ditanchangka ba rekung kami, Tuhan. Haleluya Tuhan Jesus. Lalu ajar kami Tuhan terus nangi ke Nuan dalam pengidup kami. Saup kami Tuhan. Saup kami dalam ngereja ke ajar Nuan tu. Kami nemu Tuhan lebuh kami lemi, kadang-kadang kami enda tejapai ke ajar Nuan nya. Tang kami minta Apai, kuasa Roh Kudus ke bisi dalam kami, nya meh ti ngeringka kami, nya meh ti ngiring kami Tuhan Jesus. Ngajar kami nangi ke Nuan, awakka pengidup kami Tuhan. Layak di mua Nuan Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan kami nyerahka tiap iku kami ditu Tuhan. Ya kami nemu setiap mak kami setiap beban kami pagi tu udah diangkat oleh Nuan laban kami udah besampi ke Nuan. Kami udah besampi ngagai Nuan, udah manggai ke semuanya ba Nuan Tuhan. Oh kami pulai pagi tu Tuhan enggau penuh pengelantang, enggau penuh pengelempung, enggau penuh pengaga enggau pemaik. Laban Tuhan, Nuan udah ninga ke sampi kami. Laban Tuhan, Nuan udah nyaut ke sampi kami. Laban kami nemu Tuhan, Nuan sanggup lebuh kami bejalai dalam petang, Nuan ngasuh kami nangi ke Nuan. Nuan ngasuh kami manggaika pengarap kami ba Nuan, Tuhan. Nyadi pagi tu, bala anak-anak Nuan udah besampi, udah besemaya manggaika pengarap sida. Sida bekomitmen Tuhan manggaika pengarap sida ba Nuan. Nyadi berekatka sida iya, awakka sida iya pulai pagi tu enggau penuh berekat ti datai ari Nuan. Awakka pemaik, pengaga, pengelantang meruan enggau sida. Awakka penampak Nuan Tuhan manchar ngagai mua sida. Dalam nama Tuhan Jesus, aku merekatka empuru kami sehari tu lalu nyempulang nya enggau Roh Kudus Nuan besereta enggau kami, iring kami lalu Tuhan selalu enggau kami. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus kami besampi lalu beterima kasih. Amin. Haleluya.